sé seo agrú ag Teacht Aniar, agrú Ghaeltacht, atá ag feimnú le roiint blianta nuas agus cap gur seo an dara Seimineár nos féidir á déag atá go agrú aginge. By na session seo go hafad agin, agus rinne mar an agus mar suas híh Teacht Aniar. Ach ní bhaith na Caintóirí an, ach mar sin héimeach a daoine seo agus ní hastíúthe go bheith fiú go aigen tuigeann sibh go mágur féidir líd an scáil a bhuacha. An session seo tá sorcha go leat a fiche fé chuig nóméid. An sin tupi Martin isteach leis an technolíocht, agus tá de golle brise an chud eile suas by grúpi ebraging, the trúr nó cefar, a bheits a leabhart faoi ábhar as chuir Martin an tábhar suas ar a scáil an. Is ba se bhín an túrisciú ais. Ní bheith rapporteur an ba gachtain an anscríbeisteach agus a go túra nuachta, nó chud puintí dhéanaan ó péród agus raci sin suas ar an scáil an. Ní bheith is a ghéine céiscríb na túra mí sin, ba sé an aithnead. I dhé sin ba plé oscailte a fá túra mis denóméid agus ír mé chuoine gan leabhart níos mó ná nóméid amháin. A bheith anhacht agus an sin tógi sin suas go dtí timp cuaig chuna hocht agus idir men sin ar thoracha cúpla focail eile rá an beidir ceisteaní nó puintí ardíú gur bhfuil tagarta dhéanana dóibh. Agus sin é, seo an chéad ceann, ba ceann agin mar is óíomh gach seachtain i rit an chéad sé heachtain atá roing. An sprochatála seo go mbeidh de Teacht Chéile ag an Oireachtas, agus déanfar achimire ar na túraí an nuchtaíú ag na sesiún agsúla, agus den bedíireacht an sin feiceann an féidiring aontú ar 5 puinte tábhachtacha a bhhainans le tochaí na Ghaeltachta. Agus go bhfuil fí beidir grúpa chuir le chéile a bheith sásta brú chuir na polatóirí, go goradís na multi sin isteach iad a gcuid fógraí an a gcuid polasa le haigh an toghcháin, mar ba toghcháin mar gin gan gábhalíonn ar a bhéid, seans go mbeidh ceann ribhe sin. Seo an támanis le bheith agrathe na golíonn leis na polatóirí. Mar sin, idir is ar thoracha leabhar, tá sorcha mar Ceannasaí mar dúirt le ar Tuismitheoirí na Ghaeltachta, tá sa obair ar siúl ag Tuismitheoirí na Ghaeltachta agus ag sorcha hain, ag takeú le Tuismitheoirí atá ag tógáil a glán le Gaeilge san Ghaeltacht. Agus just inis thoracha tá an túrlárad nó tá an scáilánad. Gur magad bhreandáin agus gur maithid as an gcuide agus Teacht Aniar as an gcuide bheith sa Truacht Núna. Tá PowerPoint an sagam is fulla daoine agus roiinte le smailóiad ach tá sé go déasta réim ra haim sé Caint gur féidir libh sé bh fiochantar a bhéig an teach rumsa. Agus didn't déanana sé chuirsí ar méid a siúil gom nó táid ar dhéanana chumá. Na uanta bíon dacrocht a gomsa lei se neir si bhfuil bhfuil sé sinna bog a ddíobh se. Oké, ha muid raibh na sin. So Tuismitheoirí na Ghaeltachta agus an chaintí an mé nacht an stocha an méid bhí mé féchantar tedal an na Caintin sa nacht tógan leanaí le Gaeilge sa Ghaeltacht slá an Jobhain. Agus is stocha bhfuil mid smise idir rá Tá mar thuismitheoir mé héin chun flán sa Ghaeltacht agus pósta le fearach an amara agus mítan sa ar a gar rua. Cha mé gobar san airnáil chumá. Mar sin is mú is tócha fin airnála bheith me Caint agus fin takeíocht a háirfáilt agus a háirfáilt a thuismitheoirí na Ghaeltachta níos mú ná má haithí persanta cé go bhfuil taithí persanta gom ar a méid ar a me Caint má higann sibh é sin. Ní bhí ní málam bheith Caint meallar a chud páistí héin a chud duine tá a gcuid féinúlacht a héna chu sin, tá gud persanta a héna chu sin agus níor cheart me fólachartha agus an méid a bhíon mami ará agus a déana á ídúirtha mar bíon sé sin a gceist agus ní me ggéir goach sé sin róhanna. So an méidí ar a mé nacht
den me cruisiar chóra agus rólas agus strachtú rebre agus polasaí teangan Tuismitheoirí na Ghaeltachta. Ní mé mór an Caint sin mar sin rud beidir gur go bhfuil taí goibh na bhfuil chumach go bhéir agus dhéon mé rain Caint sin ag Caint híon seir Teacht Aniar hena. As an sin raim mé raig go dtí na tailig le Gaeilge sa Ghaeltacht cail siad agus céad leis a hamid daileáil. As an láir mé rain fes na deacrachtaí hágain agus an sin fes na héileh na moltíomh a going chumá. So cúra Tuismitheoirí na Ghaeltachta bhunaíoch an agriocht sa bhíon hábhíos na héine agus ní hégur bhunaíoch an agriocht sé clígur hána mar le chéile an ádóir agus bhí bainte gomsa le bunú nó le tús Tuismitheoirí na Ghaeltachta. Agus is stocha níos bhí gon sin ní hí níos nó níthe náit na bhfuil mí denis. Agus deirig anna bhailing is hanas fás agus forbert agus an éile bhring anna luach. Fór mar muoinú á rain na Ghaeltachta in hábhíos ceithdiag hannig anna hás agus an orbert ar na agriocht chuin agus ha mé feimú go náisiúntanis sa Ghaeltachta nó ó hábhís a hochtiag. Tína G mar thug mí dar an héantais mar na Ghaeltachta inniu. Tá séir posta going fé láthir hamise mar Ceannasaí as an suntáirí ar háirifig go bhéh agus ha ceithirifig a forbert duine nó ná duine hís go gomún expert go nach blain. Tá henkel hábhíle héché teilech ar bhunachar Tuismitheoirí na Ghaeltachta as bí me de gobar leis an hifci pleanála teangan na fé sé limisteir pleanála teangan ar fud na tíide. Cén fáinna de chúiseach ruch tús le Tuismitheoirí na Ghaeltachta chéad lá. Well sé seo ráte goin go minic henne is docha le béimechar ar haíocht an daintear dúchas le teannachar nó le iireachta dhéanana teannachar dhimmarte nósforachtaí teangan an néasa óig le monínacha thu an tus na postí anta héin go persanta anta héin or chainteoirí dúchas agus sa teanga go generalta chomá agus an sin le gréasán de Tuismitheoirí a chrathú agus a chathú agus le tearman teangan nach chur fáid de heilig. Ná be chéim bhrútha ó éon teanga eile. Nis. Tá choras felle ebre chuir bun ag Tuismitheoirí na Ghaeltachta agus tá sé seo forbar going trí tríd na blianta. Agus sin trí réimse sin ná an baile agus méad a hálíonn sa maile an san dolamach sa phobal agus annach denám is pobal a fáiste a géist agus ní gná phobal aber nó pobal an Tuismitheoirí. Agus an sin na seirbhísí stáit, seirbhísí sláintas mar sin agus cuasaí dechar san áibh an sin. Agus de réad mar bhí míad a gobar is tócha nó na bhí míad mar Tuismitheoirí dal tríd saoil a fáiste, nuair a bhíon an páiste sa maile go susctaí hábhlíon beidir nó trí bliana. Bhín smacht a go ar fusaí teangan agus ní úsáid an smacht ná cuachtanis úsáid an go dearfacha agus le banistú teangan is mar sin. Agus tá smacht beag nach umláin go ar báiste smaile is cén teanga láran tú lo agus a charíonn sin is mar sin. Nuair a hain túach sa phobal, leidín an smacht nó an chuacht sin nó leidín an róh a hag an Tuismitheoirí sa banistú teangan agus ní bhíon an nuid smacht got ar rudí mar sin. Agus an nó na hain túisteachan sin dí seirbhísí stáit, cuasaí dechais, agus go háirithe cuasaí sláinte, bantar an smacht go thomláindíad chuibh cuasaí teangante, catú blacha leis an méid a thrót nó ní bheith éon seirbhís ar fáilte fáiste. Samplaí den méid a bhíon ar bunda going sa maile tá sé seo tosnathe going le cúpla mí babí ar a mealach. Is cearlanna cearlanna réomhrethe, cearlanna éanúra réomhrethe ann. Tá sé díortha ar bháinún hasúla páiste agus bíon rudaáling ar siúil bíon cearlanna le ná blúne le terapóirí suúthaireachta agus rudaí álinge mar sin. Bíon lón agus bíon deis cainte ag go henge le chéile agus tugtarach ciseán álingin sin is cinnú na haíonn sin na chinseir na haíonn sin thugtar meach sa ciseán. Agus tá an brown de beag seo forbar going ag díú ar a báiste agus le tús a chur leis a féinúlacht agus is rud anna háta chuine an féinúlacht Ghaeltachta go meach féinúlacht Ghaeltachta ag páistí agus ag teilig. Agus sin chéad chéim sa féinúlacht ná gur duinethú agus nuair a hagan an páiste sa an saoil. Sinne an tús mis mé héin agus is léirú ag gur duine beag é an páiste seo agus gur sin tús an tros. Tá míid a forbert modúil nó fácheard an leistigh just na ceardan na sin i díú a ráteangan. Is ní díú an ráteanga héin ach díú is tócha ar a churinúil dus na Tuismitheoirí so go bhfuil
rátanga le déana. Agus mastra dé go bhfuil deisico an rá sin dhéana nó an cinine sin dhéana, is cuma cén cinine é héin a chur leid mar bhí na deisico an cinine sin dhéana, is cuid anna bór agus is tús agus is buntáiste anna bór is sin dóibh. Is ní léon den ná an cinine sin dhéana a chétain, agus is cuma cad an cinine ach go machnamh agus cuiineh déantaid. Sa fóbal sin, Tá sé seo a ddíú ar fáistí beidir ó náid go dtí cethir a réist. Tús leis an sóisialúgus dochas, tús leis an sóisialúgus na páistí atar a héin agus na tuismitheoirí chomá. Agus tá sé seo mar dearm ónathe ar fóbal a fáiste. Tá trí hamplan sin de heirihísí agus de imachtaí hí na bunaing chiad cheann sin a tasnú githe agus aon na gur bhéon fáiste go is rud nua seo bhfuil bhí sé annar bhú fáistí héanana ar bhac mé leis. Baby-led weaning, rís tá sé díortha ar báiste agus páiste churns tús le bheith githe iad tain seachas spúnó bróte fiú na méal. Agus an sin tá suúthaireachta leanaí agus ríist is rud nádútha é seo agus tá sé gobar ar an gadrih sin idir an tuismitheoir agus an leanamh agus creidimíad na tuismitheoirí na Ghaeltachta má thorbaíonn tú agus má bhangaíonn tú an cadrih anna speisialta sin atá idir tuismitheoir agus leanamh. Má dhéann tú forbairt ar sin trí bheán na Gaeilge agus i daimpleocht Gaeilge go dreiseo sé sin an sais muín hása sa tuismitheoir agus go leanna siad a bhaig a tógann glán le Gaeilge agus go dáir sé muín dóibh. Agus an tríú ceann an bogaí beoga dar amach leis na bogaís agus rointeach líochta dhéana ní an páiste teachtar a saoil. An son an chuid is tócha ná fuil chodeas leis na rudí deasa eile seo agus sin iad na seirbhísí stát agus bhí gur a bheith gá chodíocht ar son tuismitheoirí. Sa chóir a dechas chóir sláinte chuasadáil áitina mar sin taide íanamh aonachtaí choristeach mar sin agus sinna chuid is tócha de nóair náfuil go deas mar is minic means aonas taring go tartéanagus tú trilliadings mar sin. Ba pósaí teanna bíon chumá agus creid mí go láidir an seo agus creid mí láidir sa term an teang agus ní féidir sin chur ar bon mar a gcuireann tú céim na áirithe in áit. So tá imachtaí ile na heagríocht an Gaeilge amháin agus chuirmid roiin a gcónaí an term an teang an seo chur fáil de heilig. Tus tóg míid cúpla céim an den seo chin tú. An chéad céim bhína bhain na bíon gohéan fógra agus gohéanad dheisí míid ó heh imachtaí mar sin bíon sé an Gaeilge amháin. Tá sé le tuiscint an sin ón bhógra cén sais ócáid a bheith ann, agus ní bheith na ceistena seo agus ní bheith géin sais míhiiscinnta ann. Agus tá polasaí teang le feiscint ar a bósteach meid bun gohéan fóster deirtar sin Gaeilge teang na go hócáide nó sin Gaeilge teang na hócáide. Agus a ríist mar dtí tá ócáid Gaeilge é ón bóster héin, well nuair léonún sin na buna fóstéir, ticket tú go bhfuil cuasaí teang agus. Faint sé sin réile héin bhí hiiscint mar bíon ócáidí difriúil agus polasathe teanga difriúil, nó measpa polasaí teanga difriúil agus díríonn sé seo agus tuigeann go gceist. Nuair a chláirín agus caihan tuismitheoirí chlárú na himachtaí, nuair a chláirín na tuismitheoirí na himachtaí sin íartar ar a blacha le polasaí teang. Agus óheag mu scéal bhí mar sé an polasaí teang fe sin gan second. Sin sampla is na póstéirí haing. Si ar fad an Gaeilge sin ceann múscrí, ceann i gár na tam cheappa agus ceann thuas san dóir. Agus híos ag bun gohéan fóstar sin níléon chostas agus ní bhíon chostas ar fórbór na rudí atá going. Ach sin Gaeilge teang na hócáide, sin Gaeilge teang na hócáide spíte sin spríte. Seo hen polasaí teang na haing, agus ríiste seo díortha ar a báiste agus ar an riochtain is an fáisteach an freistal fear tá den ná níana an fáiste. Tá sé mar raimime tíinedí go meach an Gaeilge na teanga leabhar agus na páistí na meas céin, spregan síomh umlan Gaeilge bástíle se teanga thuúsáid ar bhealach dearfach agus nádúrtha. Ní féidirlinge seo dhéanana gan cúna is takeíocht na tuismitheoirí ar san na báistí ile agus bhí ná go bhíon páirteach an ócáidí iarmid ar tuismitheoirí Gaeilge amháin a labhart, meabhrúdas na páistí más gá, mar bhíon páistí freistal ar ócáidí agus imachtaí difriúla agus bíon teangacha difriúla in úsáid agus ní bhíonn siad sa léir uaireanta agus ní léon leachtar a báiste mar a dtí siad a méid sin agus tá mealaí héana go héan tuismitheoir an páiste chur neisiir a grúpóir sa cat. Fágan ní féin na tuismitheoirí é.
agus an sin nó mearú do chuoine dhéanam cuam dus na postí mas rud go si fágad postí ag go mar sin go bíon Gaeilge, cos a ríist bíon rudí difriúla bhaim go in áit na difriúla. Agus ar nó á fuint hisismthú na Ghaeltacht ar fáil a héon chuún agus takeíocht a thar sin. Reidling an sin go dtí na Tuismitheoirí iad hain nó na teilig iad hain atá tógant postí Gaeilge agus surraim raig go dtí an méid sin. Deir mé go persanta agus creid mé seo tá mé fíorhródúlas méid á bantamach ag Tuismitheoirí na Ghaeltachta tá furin den scocha go sa reint chun sa nacht. Tá échtaí á mainteach go nílé cheist fe sin ach ná riire méid haid déana ní leannach sopanach na scoide. Ní loning in Tuismitheoirí na Ghaeltachta ach ciad don fíormheog den méid a heastíon le takeíocht cheart a hat a heilig a tógant glána Gaeilge sa Ghaeltacht. Agus tá sé an háchtach an méid sin rá staite. Hé het na teilig sa Ghaeltacht mar sin. Well nílas a goinge, nílas ag na húdarás, ag stát, nílas ag na heagríochtí Gaeilge, nílas a gainge, cé bheith teilig a tógant glána Gaeilge sa Ghaeltacht. Níléon cheist fe seo sa déan áibh. Dinach efranú ar an déan áibh nó bíon tábhail seaachtig, scábhail seaachtig, agus ní chuircha steach an cheist, agus ní hiigem cén fá. Agus níon for éon efranú eile deirtarlinga ceann tamil agus sin deis caiilte dúine le fáilteach agus leis an nólas an loch for seo agus riochta nach fáilt. A fuór mar na drá man nura ó choláiste bud gan smála taide íon nach chuingear a gceis seo, agus leis an nólas is fear agus féidir is tócha bhaintas an déan áibh, agus mar ecinn sibh tá scéal an hain an so insan na figurí. Fóram amach de réir an na slat na tauisbhí a húsáide gur hábhíle hoiciad sochtan é teileach á tógant glána Gaeilge sa Ghaeltacht, agus is an méid sin agus fé trífran géad de líon omláin na deilech os gan hábhíle dhéag atá an gcónaí sa Ghaeltacht difigiúil. An is spéisiúla na sin. Chumar tríd céta don na báistí ó éis 3 bliana go dtí 8 bliana déag lá an Gaeilge go léthúil, agus ní raibh san ach séideag fan géad na chead bhíle páiste den líon omláin fé chuig choichead sa seach páiste. Tá scéal an hain mar sin in sna figurí seo. Agus an tháinig na figurí seo amach bhí daoine rá bhfuil tá sé níos iarda na áiteanna eile agus tá sin iarda seach an siúd agus thá. Agus bhí na figurí sin agus tá na figurí sin briste síos de réir LPT in san taide. Agus chum póirseáil in agus mé tainteach pictúí nó na figurí. Tá scéal Harbh spéisiúlas na figurí seo ha mé héin i dtéana amach. Agus sol dain chuige sin beidir ní bhfuair míú cin chur chuige vís na agus na taidóirí seo. Úsáidan an príomhfik staidre iad hain. Úsáidan siad ceann an teilig nó an du a líanaan isteach lirim béan áibh. Úsáidan siad an duine sin i gcónaís na figurí a cohéin agus a churchuig cohéin mar igiúirí teilig. So dúsáid an drang seo an duine a líana isteach an nirim mar an samplad an teilig. Now, tá buntáistí mí buntáistí bant le sin ach tu míid chuige sin i gan second. An buntáiste smú a bhaine lei sin ná go meach na páistí fé bhain 3 bliana san áibh in úsáid an mó seo, mar ní thógtar ein data ó fáistí fé bhain 3 bliana. Mí buntáiste smú is tócha ná gur ben Tuismitheoirí an teilech agus ní hé nó ní gá gur bin ein pictúr omláin den teilech. Ach bhí sé chosáúla spéidir. Gurach na figurí a fádra LPT tá si den sin, agus do chuoine na daine se bhí rá go raibh níos smúgus níos lúna an fé trífan géad sin bhil tá sé sin feiscint an seach amach. Ach tá rá Harbh spéisiúlan sa. Tá na figurí reinte an seogam i 3 cholún. An chéad cholún an sin banan siad le céadtá na gainteoirí léthúla in na héin LPT. Sin é an meán is tócha. An sin héan chás seo is cainteoirí lasmó nó lasmó is leistigh den gcóir sa deachas seo gist. Ní na cainteoirí a dúirt go raibh siad a caint Gaeilge go léthúil leistigh den gcóir sa deachas bháin ní sin cuas an áibh, so is daoine seo tá le Gaeilge is fphobal. So sa chéad altan sin nó sa chéad cholún sin cén tú tóirí amach chun ceang ar fad a fad ceantan an chearú a síos a fad go dtí ceantarcha cosúla ar char na Gaeilge. An spéisiún sa tarna cholún seo hí céad dá na deilig nó na deilech a dúirt gur cainteoirí léthúil a Gaeilge iad. Agus an héon chás beagnach, go héon chás
Tá líana Gaeilge agus cuoinnig inis go bhfuil sé seo buna duine des na Tuismitheoirí líanaisteach an irim. Tá líana Gaeilge atá labhart Gaeilge go léithúil níos íirde ná an meán sa phobal atá labhart Gaeilge go léithúil ins na LPT-na fad beagnach. Iar go daisce lei seo, go daimid go dtí an chéad choún eile. Sa tríú choún, seo céad an umlan na báistí a lá an Gaeilge go léithúil. Is cá labhrach páistí Gaeilge go léithúil a chuhaint meile. Agus héchan de chríocht. Ní slú agus na bhd ní slú ná an meán, agus ní slú agus a bhd ní slú ná céad an na Gaeilge gcónaí. Mar sin béidir bhfuil an 4 fictúr going sa tríú choún sin. Pictúr eile nó léamh eile gur féidir bhain test seo agus can an chóirmach fé seo mar ní hén statisticóir me héin. Ach léamh an siúmplaí go féidir a háil fé seo ná. Go bhfuil Tuismitheoirí agus teilig an lá Gaeilge bhain léithúil ach níl siad a labhart slán go páistí. Mar sin tugann sé sin a raig me is dócha go dtí an chéad físa eile amach chu Caint agus sníad na drisise cosán, ní drisise bháin na cúpla drisise going. Agus sin é an béim a gcónaí ar a bhfálamór. Tá sé léirithe agus cá cástianta go sin go bhfuil daoine le Gaeilge ann ach níl siad á labhart. Cé fágfuil míid a díriú ar na fálamóirí mátá na daoine seo le Gaeilge ann gur féidir iad siúna chothú ar a thoisiad agus go meach siad beagnach bhd níos éasca ar a bhain mar sin. Ar nó tá sé táchtach go meach fálamóirí agus go méimiist chuir deis na fálama ar fáil tá sé sin go húntaach ach tá aspa béime ar na gnáchainteoirí réithúla sa Ghaeltacht. Teilig san áda agus go mórmhór teilig agus ní chiim sé is seo a gahrú. An tarna ceann há scrite síos an sinna go ná choras hémas na deacrach líle se góras na struchtúr teangas pobl sa Ghaeltacht. Ba deacrachtaí mór le se góras ar a ggéadal síos ní léon choras cóháte ann, agus feictar chumsa ná léon trón, léon tro, agus tá idir fadar ar gundún héin. Tá struchtúr muoinethe churbach ar ggóhaid brú seo darlam héin. Tá go héon drama fada ar a go paiste héin, agus ar nó ní chur 1 millián ar hunna mhain lochtarthe. Agus níl institútí muoinethe a cothú éon bhhuaín antal leis an agla seo a bhfuilú. Ar agla go manfií an méadtha có dóibh. Is braham héin bhfuil na institútí muoinethe ag ggéar an marcha smachta i chmád is befar i dhéag fé sin ach sin mar a bhraham héin. Mó monitóireachta beidir go bhhacha me é sin tá mé cheafa go bhfuil cuasaí amach bhfuil me harám beidir. Raim de raig mar sin go dtí éileh na moltaí Tuismitheoirí na Ghaeltachta. Tá míad a géileh le fada go meach taskforce chuir bun sa Ghaeltacht. Go darfaí gohéint an habaint le cuasaí Gaeilge nó cuasaí teilig sa Ghaeltacht le chéile. An tarna ceann is bhádís nó ráfé sin bar ríis níl tá cuasaí am maig. Scéimneart na Gaeilge. Tá sé tharám na haimine bhain le scéimneart na Gaeilge a phlé ríist, agus deireadh na haimine mar nuair a lúte scéimneart na Gaeilge ar búmlan na seanna scéim a bhín fé agus pas a gcuine fágra flochta sin. Tá tínadí gur go bléifie agus go meach lé ceartleán agus go meach moltaí ann agus do barfií deis do chuoine moltaí dhéanamh. Tá sé thar bheith spéisiúil me héon mar thuismitheoir mar hampla níor deis go riamh ar scéimneart na Gaeilge. Tá na páistí dearnach ar deise chu ar scéim seo in bhíon na chuaig sa bheanscoil na fiúháin in bhíon na sé nó beidir bhfuil siad methe an bheanscoil ar fad. Mar sinan ad tá glún umráin páistí agus daoine óga námh deise chu ar scéim seo agus is cinnte go caiiliúint mhór agus caiiliúint anna mhór é sin dóibh. Ní léon nach leat Brian Ghaeltacht leis an éileh seo, deir siad bhfuil scéimena eile chuir fáil bhfuil struchtúr eile bhaim níos nach na scéime agus lúin siad Tuismitheoirí na Ghaeltachta rud a ghailinn go mór ar an héin ní léon ghlacha go mneis. Níl an mant tá fáca ag scéimneart na Gaeilge á líon ag Tuismitheoirí na Ghaeltachta, níl an deise hartúing, níl na hafaní going agus mar sin dúilting go thomláin cho sin. Bhfuil an tam gom labhart fé samplan híoslinge. Gánomid a hartha. No détá dhéanamh ag a deire bhfuil sa. Tá beidir Mi heb goed tácht ní hoog sé waad. Oké, gánomid se. Céim bhfuil an spéis correct Tuismitheoirí na Ghaeltachta ná scéime chuir a bun níoslings na ag nóchdaí. Ik ná bhí líon anádaí ag óirí na tíre bhí siad a ggóil, bhí siad tógann trogaí, bhí siad tiiteach sa ggóir scoileachta, bhí siad tréad sa goid ag smaisinte. It's ba ábhar imní as a tíd. An na gréimsí agsúla nó rás le chéile an rialtas chuir sláinte ar ná ógus mar sin agus
task force the beidir mar ha oil going heen agus lagad she's plan níle an vibe lies ach le teacht rive Tá mí gur bindel an cho rudi gominnig ach teacht rive snu chas cafe yenne Da go ceanródíoch gus buna idir choras na meach deis a go hen teileach sa tír go postí chu dí rangan agus ceorlanna sport a lína taimh a lína ceos mar sin agus thugur cuacht an daileach thugur cuachtas na bína ógus seo thugur cuachtas an Tuismitheoirí í conrí le síú ag na Tuismitheoirí mar hapla tar Ghaeltacht go ngachtaí sport an sin. Spragad ar an sin na club an na sport gus na cumin ceolas mar sin de le Portaclach ann agus chuir juntas ar fáil dóibh agus Dair go húntaach lei seo, leistigh de 5 bliain agus cuoinnig go bhfuil 5 bliain ana háach ó hebh na Gaeilge de chamar go bhfuil strátéis 5 bliain na Gaeilge bhing ach leistigh de 5 bliain bhí an cultúr omláin Africa agus sampla de seo do chuoine bhfuil spéisiach go gursaí soccer Dair go húntaach leis níosling I gréifacha na hórappas bhí an hábhail séideag bhuaidir ar hasanna scailm héana sin agus bhí rá tíorthó beagla cho mór le chuig go mún a bhí rá Ceannasaí na seo Seo thoran is céime seo gur hathríidir cultúr gur dhiimidir ó ól agus raganacht mar sin agus gur chuidir an fuinmhisteach I gcuirsaí sport agus cuasaí eile mar sin. Tá pís Caint fós fácha gom le fiechant agus le rá dá núsáid hí an sampla sin sa Ghaeltacht agus leis cuasaí Gaeilge. Tá mi se láin dainachta go bhaidhfaí an cultúr atá sa Ghaeltacht fé láthair a chathú agus hart chun fios. Agus brálam agus voluntíh níos mú gurmach a gáilt ar an sampla sin na híslinge. Sinné ní bhana rád anna sciúpa go deile go le scéal. Anna sciúpa an spéisiú mar sin héana harcha. Tá bhhairtín go leanana bit a raige dí na grúpa ebre